Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, hata ni Debata tu hita di bagasan minggunta on, i ma na tarsurat di Job 42, mamungka sian ayat 7 jala marhaujungan di ayat 17. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Jadi dung sun dihatahon Jahowa angka hata ondeng tu si Job, ninna Jahowa ma mandok si Elipas sian Teman: Nunga tung marsigorhor rimansu mida ho dohot mida alealem sidua halak i. Ai ndang hata sintong dipaboa hamu taringot tu ahu, songon na pinaboa ni naposongku si Job i. Nuaeng pe, buat hamu ma di hamu pitu lombu tombur dohot pitu birubiru tunggal, jala laho ma hamu manopot naposongku si Job, asa dipelehon hamu sada pelean situtungon manguras hamu, jala ditangiangkon naposongku si Job i hamu. Jadi tataponku ma ibana, gabe ndang bahenonku tu hamu hombar tu haotoon binahenmuna i. Ai ndang hata sintong dipaboa hamu taringot tu ahu, songon na pinaboa ni naposongku si Job i. Dung i laho ma si Elipas sian Teman, dohot si Bildad sian Sua, dohot si Sopar sian Naema. Jala dibahen nasida ma hombar tu hata ni Jahowa tu nasida. Jadi marpamuati ma roha ni Jahowa ala si Job. Dung i humosing ma dibahen Jahowa parsorion ni si Job, uju na martangiang ibana mangondihon alealena. Jala nasa arta na di si Job na jolo silompit dua ditambai Jahowa. Dung i ro be ma sude haanggina dohot angka ibotona ro di sude donganna magodang manopot ibana. Laos mangan sagusagu rap dohot ibana di bagasan jabuna. Jala didok hata sipir ni tondina, huhut diapulapuli ibana taringot tu saluhut hinamago na pinaro ni Jahowa tu ibana. Jala dilehon be tu ibana sakesita dohot tintin sere sada be. Dung i gumodang dipasupasu Jahowa si Job di ujungna sian na di mulana. Ai 14.000 birubiruna, 6.000 untona, 1.000 pasang horbona, jala 1.000 halodena boruboru. Tubu muse pitu anakna dohot tolu boruna. Goar ni boruna siahaan i ma si Jemima, ia goar ni paidua si Kesia, ia goar ni paitolu si Keren-Hapuk. Dung i di sandok tano i ndang adong jumpang parompuan songon hinauli ni boru ni si Job i. Jala dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan di tongatonga ni angka ibotonasida. Dung i mangolu dope si Job i 140 taon nari, gabe sanga dope diida pahompuna dohot ninina pola opat sundut. Dung i mate sarimatua ma si Job i, jala mahap rohana di hangoluon on. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di na laho mangantusi turpuk on, ingkon jumolo do idaonta songon dia do sasintongna barita na di jolo ni turpuk on. I ma taringot tu si Job. Si Job sahalak na denggan di adopan ni Jahowa Debata. Sahalak na sintong di adopan ni Jahowa Debata. Jala sahalak na tarpasupasu. Tarpasupasu di ganup nasa angka parngoluon pe. Songon i di ganup nasa angka hamoraon di parartaon. Jala tung mansai godang do pasupasu ni Jahowa Debata na sahat tu si Job. Pola do molo dibilangbilangi ganup nasa hamoraonna, songon sahalak milianer do ibana molo marimbangkon tu masa sinuaeng. Damang dainang, alai ro ma sibolis mandapothon Jahowa Debata. Laos didok sibolis i ma, binahen na burju pe si Job tu Debata di siala na tarpasupasu do ngoluna. Di siala ni i ma dipasombu Debata ma diunjuni sibolis si Job i. Laos habis ma saluhutna ganup nasa angka artana i. Sahat tu ganup nasa hamaolon parsorion na niadopan ni si Job di bagasan parngoluonna. Damang dainang na hinaholongan. Binahen ni ganup nasa angka hamaolon, hapogoson, binahen ni ganup nasa parsorion na niadopan ni si Job i, gabe mandao do ganup nasa alealena. Aleale ni si Job i ma na digoari si Elipas, si Bildad songon i nang si Sopar. Gabe mandao do aleale ni si Job i binahen ni angka na masa di ibana. Laos hata ni ganup nasa angka alealena i, i ma na paboahon nunga hona bura si Job sian Debata. I ma pangantusion nasida. I do umbahen di bagasan turpuk on na ro hata ni Jahowa Debata tu aleale ni si Job, i ma na margoar si Elipas. Didok Jahowa Debata, nunga tung marsigorgor rimashu mida ho dohot mida alealem sidua halak i. Ndang dihalomohon Jahowa Debata pamingkirion ni aleale ni si Job i, na mandok Debata do na pasahathon burana tu si Job. Damang dainang, pamingkirion sisongon on pe jotjot do di ganup nasa parngoluonta. Molo masa bencana alam, tadok ma Debata naung manguhum. Masa ganup nasa hamaolon, hapogoson, anturaparon, dohot angka na asingna, tadok ma Jahowa Debata na manguhum. Damang dainang, pangantusion sisongon i ndada pangantusion na denggan mangihuthon songon pandok ni Jahowa Debata. I ma na masa tu angka aleale ni si Job i. Ganup nasa nasida gabe marpangantusion na lipe do, ala dibuathon pangantusion nasida na mandok, ganup nasa di angka na mangae di hamaolon, na hona bura na sian Jahowa Debata ma i. Songon i nang baliksa, ganup nasa angka na tarpasupasu di ganup nasa angka parartaon, hahipason, luhutna ma na dipasupasu Jahowa Debata. I ma pangantusion ni ganup nasa angka jolma di bagasan hajolmaonna. Marhitehite turpuk on ingkon mananda do hita. Ai parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa Debata. Pola ma bahenon ni Jahowa Debata songon i tu si Job. Sahalak na satia do ibana, sahalak partigor do ibana, sahalak na unduk jala biar mida Jahowa do ibana. Bahenon ni Jahowa Debata ma songon i di ibana. Sibolis do na mangunjuni haporseaonna. Sibolis i do di na laho manguji ibana. Dipaloas Debata do mangula ganup nasa sibolis i. Boi do mago saluhutna ganup nasa artana. Alai ndang mago haporseaon ni si Job. Ndang gabe salpu ganup nasa parsombaonna tu Debata ala ni pangunjunan na sian sibolis i, ala hamaolon na binahen ni sibolis i. I do arta na ummarga. Marmiliar pe tutu ganup nasa arta ni portibi on na adong di hita, ndang na gabe ummarga i damang dainang sian arta haporseaon, sian ganup nasa arta ni partondion i. Damang dainang na hinaholongan, marhitehite turpuk on, songon ojahan manang temanta di bagasan minggu on didok, pauliulihon angka hasomalan na denggan. Dia do angka hasomalan na denggan? Dia do ganup nasa angka hasomalan na hurang denggan? Damang dainang, marhitehite turpuk on, idaonta ma ganup nasa angka hasomalan na denggan dohot hasomalan na hurang denggan. Alai jumolo ma taida angka hasomalan na humurang i. I ma songon hasomalan ni pangantusion di aleale ni si Job na tolu halak i. Hasomalan nasida di ganup nasa pangantusion, na mandok ia ganup nasa jolma na hona bura do ganup nasa na marpogos, ganup nasa na di hamaolon. Damang dainang, hasomalan na hurang denggan do molo so satia mangulahon angka na denggan. Songon paralealeon, ndada paralealeon na parsatongkinan na diigil ni Jahowa Debata di bagasan parngoluonta. Ndada paralealeon binahen ni ganup nasa angka sinadongan na adong di hita, manang na adong di donganta. Unang ma tabahen di na laho patupahon paralealeon ala ni ganup nasa na adong di donganta. Alai ganup nasa paralealeon i sasintongna di bagasan hasatiaon ma, manang sadiharina pe, manang na songon dia pe parngoluonna dohot parngoluon ni alealena i, manongtong ma di bagasan asi dohot holong ni roha na sian Tuhan i. Damang dainang, songon i nang ganup nasa di bagasan parngoluonta pe. Gabe adong do hata na mandok molo mamora sude pahombar dirina. Alai molo marpogo sude mandao. Manang adong na mandok muse, kalau ada uang abang sayang, kalau tidak ada uang abang melayang. Unang ma ganup nasa angka parsaoran i nian gabe parsaoran na marojahan di ganup nasa angka sinadongan na adong di portibi on. Alai marojahan sian ganup nasa rahut-rahut ni holong na sian Debata ma. Na paduahon damang dainang, tatiru jala tapaihut-ihut ma hasomalan ni si Job. Hatiha so diunjuni dope si Job, targoar sahalak na ummora do si Job di bagasan tingki i, ala ni godang ni pasu-pasu ni Debata di ganup nasa sinadonganna. Alai manongtong do si Job manomba Jahowa Debata. Ndada gabe ummarga dibahen ibana ganup nasa angka artana i. Ndada gabe sundat ibana manang lola ulaon haporseaonna binahen na mangaradoti ganup nasa angka ulaonna binahen ni artana na godang i. Satia do ibana tu Jahowa Debata, biar mida Jahowa do ibana. Damang dainang, di tingki diunjuni sibolis pe ibana, di tingki madabu parngoluonna, madabu perekonomianna, madabu saluhutna ganup nasa angka arta hamoraonna i. Alai ia haporseaonna tu Jahowa Debata, ndang hea madabu. Ro pe hamaolon binahen ni ganup nasa angka hamaolon i muse, na mandao alealena songon i ganup nasa keluargana pe, nang sian parsonduk bolonna, mangkilala ibana muse di hamaolon na marujung ngolu ianakhonna 10 halak. Damang dainang, luhutna i ndang mambahen ibana gabe mandao sian Jahowa Debata. Alai ganup nasa hasomalan ni haporseaonna tu Jahowa Debata i, manongtong di bagasan hasatiaonna diulahon. Damang dainang, dung dipahosing Jahowa Debata muse parngoluonna, silompit dua muse ganup nasa angka arta sinadonganna, manang angka hamoraonna dipasupasuhon Jahowa Debata. Manongtong do ibana satia tu Jahowa Debata. Lam tarpasupasu ibana. Gabe marpinompari ma muse ibana. Sorang ma muse 10 halak ianakhonna, pitu ma i anak tolu boru. Jala tarbarita do di haulion di ganup nasa boruna. Tarbarita do muse ganup nasa hasatiaonna. Tarbarita do muse paraleale na denggan ibana. Tarbarita do muse na satia parholong roha do ibana tu Jahowa Debata. Sitiruon na denggan do damang dohot dainang naung dipatuduhon marhitehite parngoluon ni si Job i. Di ganup nasa galumbang ni parngoluonna, ndada gabe bonom, ndada gabe tunggaling parau ni haporseaonna di Jahowa Debata. Ndada gabe sundat parsombaonna tu Jahowa Debata. Na parpudi damang dohot dainang, taadopi do nuaeng nasa hamaolon binahen ni Covid-19. Luhutna portibi on mangae, ganup nang hita pe mangkilala do di hamaolon i. Molo tapaihutihut parngoluon ni si Job, tutu ndang sadia dope na taae. Alai molo tung pe mansai borat, molo tung pe mansai maol jala paet nuaeng pandaionta, alai taingot ma, so tung gabe muba haporseaonta tu Jahowa Debata. So tung gabe munsat haporseaonta sian Jahowa Debata. Debata Jahowa do na mangalehon hangoluan i. Debata Jahowa do na tuk pahosingkon ganup nasa parngoluonta sian ganup nasa hamaolon binahen ni pandemi COVID-19 on tu ganup nasa angka parngoluon na dumenggan muse di angka ari na naeng ro. Ingkon manongtong do hita marpanghirimon tu Jahowa Debata. Ingkon manongtong do hita satia mangulahon hasomalan na denggan, hasomalan ni haporseaonta i di bagasan parngoluonta. Molo tung pe ndang tarbahen hita, isarana rupani di na laho tu bagas joro, di na laho marminggu, marsaor, mamuji pasangaphon Jahowa Debata, dohot manjalo pasupasuna i, di bagasta be taingot pabadiahon ari na pinarbadian ni Jahowa. Ai Jahowa Debata do na mamatingkon i, laos ingkon ganup nasa parngoluonta i di hasomalan na denggan i, hasomalan ni haporseaonta i. Nasa tolap di gogonta taulahon ma damang dohot dainang. Dohot patupahon ulaon asi ni roha. Tanda na satia hita tu Jahowa Debata, ingkon marpos ni roha ma hita. Naeng patupaon ni Debata na ummuli jala na lumehet muse di hita. Damang dainang, ndada ummarga ganup nasa angka hamoraon dohot arta na adong di portibi on. Jala ndada ummarga muse ganup nasa angka hamaolon parsorion i. So tung tarlalap hita di ganup nasa angka hamoraon nang hapogoson. Alai ganup nasa na ummarga i nunga dipasahat Jahowa Debata tu hita. I do arta na manongtong. I do arta di ganup nasa angka na porsea di Jahowa Debata. I ma sihalashononta. Jala pos ma rohanta. Patupaon ni Debata do songon na hombar tu lomo ni rohana. Molo tung pe dipaloas sibolis, dipaloas ganup nasa panahit i, di na laho mangunjuni haporseaonta. Molo diuji do hita, ingkon boi do taadopi ujian i. Ingkon boi do tasalpuhon ganup nasa hamaolon i. Asa lam tu nangkokna, asa lam tu toguna, asa lam tu gogona haporseaonta. Tuhan Jahowa Debata mamasumasu hita mangulahon, pauliulihon ganup nasa hasomalan na denggan. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata di hataM. Marhitehite parngoluon ni naposoM si Job, tandi luhutna Tuhan haporseaon na mamolin di Ho, songon na dihangoluhon ibana. Tutu Ho do Debata na mangalehon hangoluan i, jala ingkon luhutna marsigantung di Ho. Togutogu pargogoi hami Tuhan, asa hot hami di ganup nasa haporseaon na pinasahatMi. Ala sian Ho, jala mulak tu Ho do ganup nasa angka na adong, lumobi ma hami jolma. Antong hupasahat hami ngolunami tu Ho asa Ho na mamasumasu hami. Patogu haporseaonnami Tuhan. Molo tung pe di bagasan hamaolon ni portibi on, alai pos do rohanami. Ho do Jahowa Debata na manongtong mandongani hami jala mamasumasu hami manang sadiharina pe. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Amen.